Préstame por la vida velo too al revés. ¡Maya! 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 Acabo de ver un osu pel prau. Taba ehí. ¿Un osu? Willy, que nel prau nun hai osos, ho. De xuru que yera un osu, Maya. Yera pardu. Y miróme con una cara malu. ¿Veslo? Tienes razón, ye un osu, y a esos sí que-yos presta'l miel. Tenemos qu'avisar nel caseyu. Pero nun me dexes aquí solu, ho. Toi reventao. Voi tener qu'echar un pigacín. ¡Alerta por osu! ¡Alerta por osu! ¡Alerta por osu! ¡Alerta por osu! ¡Toos fuera de la colmena! ¡Órdenes de la reina! ¡Alerta por osu! ¡Alerta por osu! ¡Meca l'osu! ¡Maya! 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 Maya, ¿ónde tas? Pero bono, Willy, ¿ónde andabes, ho? Pues andaba por ehí. Taba vixilando, defendiendo la caseyu del osu rabiosu. Sí, sí, claro, claro. Equí yá nun queda naide. Tú que tas tol día nel caseyu, sabrás pa ónde tiraron, ¿non? Pos claro que lo sé, ho. Bono, agora escaecióseme. Pera, peme que tiraron pa... Maya, espérame. El osu. Escucha, el ruíu sal d'esi furacu. Creo que ta detrás d'esa peña. Ten cuidao, Maya. El osu ye una bestia pergrande y mala. Pero si nun salta praos, ho. ¡Xuanín! Hola, hola. Perdona, Xuanín, pero polos ronquíos paeciónos que yeres un osu. ¿Un osu? Pero si per equí nun hai osos, ho. Oye, que yo nun toi ciegu, ¿eh? De xuru qu'era un osu. Vais ver ónde lo vi. Taba per ellí. Mirao les orelles. Sí, sí, yá lu veo. Pero los osos nun se supón que se mueven. A lo meyor ye una estratexa pa depués atacanos. Igual ta echando un pigacín. Los osos namás grandes, ho, nun me fastidies. Pero si ye un esbardu de peluche, olvidaríase en guaje. Mirai, ¿veis cómo ye un xuguete? Tócalo, Willy. Ye persuave, yá verás. Meca, vaya suavín que ye. Tán dándome unes ganes d'echar un pigacín.